Strange news. Strange news. Woo! Strange news. All around the world. Yeah, Yoshi. Dance, Yoshi. いいよ。Dance. Come on. 早く本題入ろうよ。Ah, there we go. You were dancing. Yeah, there it is. Yoshi is dancing. もうニュースっていうぐらいでも。That means はい。 we're ready はい。 for another episode of Strange News. できました。All right, we are rolling. We are almost live. Almost live. 楽しそうな二人だね、これ。Really close to being live this time. そうだね。いや、ニュースっていうぐらいだからさ、もう少しこう真面目な感じをイメージするじゃない。Ah, but it's strange news. はい。 Strange news. 確かにね。Yeah. All right, and we are going to try はい。 to do this quickly クイックにね。 because our batteries might die. まあ、それ、内輪の話だから、まあ、その話はいいとしてさ。Right. はいはい。 And レコーダーのバッテリーが切れそうだということで、 there's a good chance we'll have no cuts. そう、今日はリアルのそのまんまで、 Real and raw. リアルローでね。 Real and raw. Strange news. はい、よろしくお願いします。 Okay, here we go. The first one comes from Minneapolis, Minnesota. ミネソタミニって聞こえたら。ミネソ Yeah, タね。 Minneapolis, Minnesota. ミニアポリスって何？ It's a city あ in Minnesota. ミネアポリスか。Yeah, 日本語だとミネなんだけどね。 yeah, Minneapolis, なる Minnesota. ほどね。わかりました。 Okay, and there was an old department store. はい、百貨店。 Yes, 古いです about 100 years old. おー、100年ぐらいの百貨店ってなかなかだね。うん。 Yes. Actually, it's kind of common. そうなの？ Yeah, for buildings to be 100 years old. それはアメリカで地震そんなにないかな？ Exactly. But Did you- even my dad's house is more than 100 years old. まあ地震がない国はね、その建物がこう、長く持つっていうのはあるわね。I think it's the construction. 建設方式みたいな。Yeah. はい。 Maybe Japan is strict to make sure everyone has safe buildings. はい。セーフであることが一番な。それはそうでしょ。うん。 I guess. I think it's also just they had stronger buildings. デイハドっていうのは、そのミネソタ？ Like 100 years ago. まあ。まあ、あと、日本の場合木だったりするからね。木の家だったりするとさ。 Right. わかんないけど。Anyway, Anyway. so they were destroying the building. 壊す？ Yeah. And while they were taking out the walls, はい。壁をこう、剥いだりとかね。 they found ほう。何？ a mummy. マ A mummy. ミーってミイラですか？ Yeah. おろ。 But it was a monkey. モンキーマミ It ー。was a monkey mummy. モンキーマミーね。 Yeah. So it was mummified. マンマファイドはそのミイラ化してたってことだね。 Yeah. うん。 It had, it was a mystery. ほう。 Why is there this dead monkey in the walls? 壁の中に埋まってたってことだね、要するにね。 Yeah. あら。 So they did some research and they found that a monkey had escaped お、 from a pet store. 100年前の家だよね。 50 years ago. ああ、50年 Not 前。 a house, a department store. ああ、そうか。ごめん。そうだね。うん。 Yeah. The monkey escaped from a department store, pet store, in the 1960s. 60年代に逃げ出した猿だっただろうと。 Yeah. おー。 And it mummified Hi. in the walls. 壁の中でミイラ化してたという。 Yeah, I guess it's Minnesota, so it's very cold. あ、ミネソタは寒いんだ。 Very, yeah, it's like Canada. へ And in the walls, it's kept very, very dry. え。はい。 So I 乾燥してたんだね。なるほど。 the monkey mummified. なるほど。ミイラ化するには乾燥が必要なのかな？ Yes. Yeah, it has to be completely dry. なるほど。はい。ストレン That's ジだ it. ね。 Strange. ストレンジだ。 Monkey mummies in the walls はい。 in Minnesota. It's almost like a tongue twister.
もう一回、早口言葉見て。Monkey mummies in the wall in Minneapolis, Minnesota. 俺は言えないもんね。確かに。はい。Okay. Next comes from Amsterdam. アムステルダムってどこだっけか。 It's in Holland, the Netherlands. オランダ。はい。Yeah. Now, near Amsterdam, there's a highway. はい。It's flat and straight. 高速道路でもうまっすぐな道の高速道路があると。はい。And on highways, they have something called rumble strips. ランブルストリップ。Rumble strips. ストリップっていうのは線？ Yeah, so when people drive on the highway for a long time, they often get sleepy. そうだね。まあ眠くなっちゃう時もあるだろうね。Yeah. So rumble strips, if you start to go off the road, はいはいはい。they make a sound. なるほど。中央線よりもちょっと出ようとするとタイヤがこのブルーってなっちゃうってやつだよね。Those are called rumble strips. ランブルストリップって言うんだね。Yeah. はい。And I don't know why, but for some reason, this highway decided to make special rumble strips. おお、スペシャルなやつ。Yeah. どんな？ When you drive on the rumble strips, it makes a song. ああ、なるほど。素晴らしいじゃないの。そういうの好き。Yeah. Unfortunately, the song is a lullaby. Lullaby? Yes. It makes you fall asleep. ララバイってなんだ？まあ、ララバイってなんとなく日本語。So when people drive on it, and they fall asleep. その、優しい子。Nah, I'm joking. 嘘。なんだよ。どんな風になるの？ It seemed like you weren't paying attention. バレてなんか、今全然実はエイブの話あんまり聞いてなかった。本当は何？ It's just a song. あ、そう。But the people who live near the highway, they find it really annoying. もうそこの近くに住んでる人、そのブルーの代わりに音楽が聞こえちゃうってことだよね。Yeah. それは非常に迷惑だと。Yes. Yeah, they find it really annoying. There's this constantly they can hear a song all night long. そうだよね。Yeah. それは迷惑だ。Right. 近くの人は。And they're more loud than other normal rumble strips. 普通のブルーになるランブルストリップよりもうるさいってことね。なるほどね。日本にもね、そのランブルストリップじゃなくて、道のポン、そこを踏むとポンってなるでしょ？その、ランブルストリップは、バンプだね。バンプが、この音になるの。Right. So they have a song too. あ、そう、そんな感じのやつ。その音が鳴るっていう日本にもあるよ。Oh. Well, anyway, the people in Holland were complaining a lot. なるほど。近所の人はね。まあ、文句いっぱい言いたいよね、それはね。So the government has agreed to change the rumble strips. あ、そうなんだ。Yeah. Okay. 政府がもう、変更するってことにしたってことだね。Right. はい。Yeah. Now, the next one comes from Kansas. カンザス州。Yeah. And this is about a guy who was obsessed with his ex-girlfriend. obsessed with っていうのはまあ、取り憑かれたっていうかまあ、ハマってるというか、なんていうの？ Yeah, he's like a stalker. ストーカーのようにもう、執着してるっていうことか言えばいいかな。So he was stealing her underwear. あらららら。stealing her clothes. エクスガールフレンドって元カノね。元彼女の、下着盗んだり、洋服盗んだりしてたんだ。Yes. ダメだね。One day, he snuck into her house. あら、入ってたの？ Yeah. それはまずいね。And he went into her attic. アティックって、なんだ、日本でいう、あそこだよね。階段登って上に。Yeah, it's like a storage space. That's above your rooms. 天井の近くにある、物を置いておけるところ。名前忘れちゃったけども、日本語。アティック。日本語なんつったかな？ ATTIC. はい。 Attic. アティック。はい。So he snuck into her attic, and he was hiding. うわ、怖いね。Listening. 怖い。But then suddenly, Gajoosh! He fell through the ceiling. Gajah! Into the living room. 落っこっちゃったんだね。
Yeah. And she was like, what the fuck? What are you doing? そりゃそうなるね。But he was, very badly injured. 怪我しちゃったんだね。それはまあ、漂い落ちたんだったら。And he was like, I'm sorry. No, never mind. Never mind. 気にするなと。気にするっつうの。And she said, oh my God, you're crazy. But you need to go to the hospital. はいはい。He said, no, I'm okay. 優しい彼女なんだ。I'm okay. And he tried to escape. はい、逃げよう But と。she called an ambulance. 警察じゃなくて、救急車をね。Yeah, like he had a broken leg or something. And he was quite badly injured. And finally, he went to the hospital. はい。But he tried to escape from the hospital. まあ、悪いことしたって警察に捕まっちゃうかもしれないって思ってるからね。But luckily, the police found him. まあ、luckily ね。Yeah. 彼女も優しいの。まあでも、実際のその状況はわからないからね。So, Yoshi, the lesson is... 俺何レッスンは何ですか？俺のレッスン。はい。Don't stalk your ex-girlfriend. しないね。Okay. All right. はい。All right. Next comes from Los Angeles. ロサンゼルスから。はい。Yes. Now, the next story is an amazing story. 何ですか？いつもアメージングですよ。It's really gross. 気持ち悪いの？ Yeah. やだな。It's really gross. はい。And, it's really gross. So, はい。there was a 13-year-old boy. はい。And he was... 13、ごめん、30歳じゃなくて13歳ね。Yeah. ごめんごめん。A 13-year-old boy. はい。And he was playing with his friends. 遊んでたの。Yeah. And they were playing, kicking a ball, normal playing around. まあ、子供がやるサッカー的なものとかね。Yeah. はい。But it was in a, Los Angeles is a city. So 都会だね。it wasn't a park. It was just kind of on the streets. ちょっと危ないね。道端でやってるみたいな感じなのかな？ Not like where the cars are driving, but just, it's concrete, and there was an area that had wooden planks. 木のプランクって何？ Plank is a flat wooden board. 床的な感じ？ Yeah. And the wood had become weak. And this boy, kind of stepped or jumped on the wood, and he fell. プランクっていうのは、地面に張ってる板ではないの？ Yeah, it's on the floor, on the ground. On the ground に張ってるんだけども、そこの板が弱ってて。So under, because it's a city, there is a sewer. なるほど。下水道ね。Yes. And this child fell really far. No, not that far. About 3 meters. 3メートル。そうか、床に張ってるんだけど、そっからさらに3メートル落ちちゃったんだ。Yes. なるほど。Yeah. それは危ない、So ね。they're just playing, hey, pass it to me. Sploosh. Sploosh. Fell into sewage. 下水道の方に落ちちゃう。3メートル下ね。Yeah, into sewage. そうなんだ。And the sewage was fast moving. Sewage, もう、生きてるスイッチなんだね。なんつうの？生きてるっていうのは、アクティブな。Yes. そうだね。Yeah. 水がバーッと通って。It was flowing. だよね。There's many people in Los Angeles. And everybody poops. そりゃそうだね。Everybody poop. まあ、プープしますから。プープ調べてね。And so the sewage is always flowing. そうだね。まあ、ずっと流れてるからね。Yes. 下水道だし。So he fell into fast moving sewage. そう。And gone. Swept away. Into the sewers of Los Angeles. ロサンゼルスのまあ、どこに行くかわかんない。まあ、Yes. 行き先はまあ、多分下水道処理施設だろうけど。13-year-old boy. Gone. いなくなっちゃった。Gone. So they called the police. そりゃそうだ。They started a search. はいはい。捜索ね。The only way to search was to put many floating devices into the sewage with cameras. なるほど。デバイスね。機械を、まあ、
流れてる水のところにこう流せる機械でカメラがついててみたいなやつですね。And just look around and hope to find the boy. そうか。Because there's many different paths. いろんなその道があるというか、いろんな方向に、それはもちろん下水道だからね。流れてるからどこに行ったかわかんないと。So they called the police, they called the parents, everyone. They started the search. これは心配。Maybe it took a couple hours to begin to get the devices and start searching. スタートするまでに何時間か経ってるからね。Right? And then they searched 1 hour, 2 hours, 3 hours, 4, 5, 6. They're searching for hours and hours ずっと探して through the sewers of Los Angeles. ロサンゼルスも広いからね。Yeah. And finally, one of the devices saw a handprint on the outside of a pipe. 手形がパイプの外側についてるのをその一つのデバイスが見つけたんだね。Oh, just a handprint. 手形ね。Yeah. Yeah. And they thought, must be the boy. そうだね。Yeah. So then they knew the area. And they called, are you there? Are you there? And finally they heard, help! Oh. Yeah. So they opened a manhole. マンホールね。Yoshi, you love your manholes. 俺じゃ、No, not you. マンホールの人たちがね。So they called the right people to open up the manhole. And they went down into the sewer. マンが入れるからマンホールだからね。Yes, that's why it's a manhole. And they rescued the boy. すごいじゃないの。Yeah, they pulled him out. He had gone in the sewage and like a water slide. まあそんなに楽しくないだろうけど。With poop and pee. まあ。そうだね、プープとピーにまみれてウォータースライダーしてたんだ。Yeah, around Los Angeles, and finally he was able to climb out. なるほど、登るとか出ることができたね。Yeah, but even though he was able to climb out, he wasn't able to find a way to get out. 外に出る方法は見つけられなかったと。パイプから出られてるとしてもね。Luckily, they found the handprint, and they understood the general area. 大体の場所がハンドプリントがあったところで分かったからよかったもの。Yeah, and they rescued him. よかったじゃないですか。Yeah. 何がディスガスティング、グロースって？ Well, because, I mean, he's covered in poo and pee and going down. Isn't it gross? Gross だよね。A water slide of sewage? その後の彼の、気持ちっつったらさ、でも両親は助かってよかったと思うだろうね。Yes, yeah. And finally they called his mother, and he was okay. He didn't have any serious injuries. 怪我はなかったと。だね。でも心の怪我はちょっとあったんじゃない？ Yeah. Well, this is, you can imagine, this story could have ended very, very badly. そうだね。そのストーリーはもしかすると最悪の事態だったかもしれないけど。Right, because there's many, many rats in the sewers. ネズミがいっぱいいるから食べられちゃう。Big rats. そう。Yeah. And hundreds and thousands. Yeah, it could have ended very badly. でもまあ、よかったじゃないですか。Thanks to everyone's efforts. すべての人の努力にね、感謝をしつつね。よかったよかった。There's a happy ending. They used a hose and sprayed him and tried to clean him up, clean his eyes, his nose. そうだよね、しばらく臭いよ。Yeah, pretty gross. まあ、そのぐらいまでいいじゃないの。命があったんだったら。Yeah, but luckily he's okay. はい、よかった。All right. Moving along. はい。The next strange news comes from Michigan. ミシガン州。And there's a zoo in Detroit. デトロイトの動物園。Yeah. はい。Now, when you go to the zoo, enjoy, you walk around. 動物見てね。You look at the monkeys. You see 1 or 2 tigers. そうね。That's enough.
Just one or two. そんなストレンジニュース前あったね。You enjoy your day. はい。And then when you leave, 帰るときね。Yeah, the zoo gives you a present. そうですか。Yeah. その、デトロイトズーはね。Yeah. どんな What? どんなプレゼント It's a present. You shouldn't ask what it is. You should just accept it. プーじゃないよね、まさか。Yeah. マジで How did you know? いや、その言い方だからするからさ。Yeah, they マジで they give you like animal shit. なんで Because it's good for gardening. なるほど。So they give you about 2.5 kilograms2.5 キロ of animal poo. アニマルプーを。Like, thanks for coming to the zoo. Here you go. それは、You're welcome. 問答無用で渡されちゃうの。もういらないって言えないとか。Of course, you can refuse. だよね。Yeah. 欲しい人はどうぞってことね。Yeah, they offer it to everyone. They say, and would you like some poo? まあね。It's great for the garden. そうだね。You know, I think I would accept. そうですか。Yeah, because I'm gonna start gardening soon. だね、じゃあ、俺、いつでもあげられますよ、そんなの。You have animal poo? アニマルかどうかわかんないけど。What do you do on the weekends, Yoshi? まあ、いいじゃないですか。Do you collect? いやいや。Do you collect animal poo? 動物つってもほら、いろんな動物がいるわけですから。Okay. Yoshi, stop trying to give me your poo. そういうこと。Gross. 今日はほら、カットしないやつなんだから、もうどんどん進めましょう。Okay. はい。Moving along. Moving along. The next strange news comes from the Philippines. フィリピン。はい。Yeah. Now, the Philippines is they have about 100 million people in the Philippines. 100 million っていうことは Almost as many as Japan. 1億人か。Yeah, almost as many as Japan. And about 80% are Catholic. 80% の人が、カトリックを信仰している。It's a very Christian country. そうね。Now, recently we talked about Easter. イースターの話はちょっとしてたね。何回かね。Easter was a few weeks ago. And now, in Canada, for me, my family's not religious. We celebrate Easter because it's fun. Easter bunny, まあね。chocolate eggs. イースターを祝うのは宗教的なっていうよりもエンジョイしたいから楽しいから、Yeah, same as Christmas, Santa Claus and presents and reindeer. その辺はね、日本人は結構そこを理解する人は多いと思うよ。Yeah, it's fun. But actually, you know, Easter is a religious holiday. なるほど。信仰深い実はホリデーであると。Right. So it's about Jesus Christ. はい。And as you know, Jesus Christ was crucified. ジーザスはその貼り付けにされちゃったね、クルシファイね。Right. He was crucified. 十字架でね。はいはい。Yeah. Now there are many very religious people in the Philippines. And in one town, they do a kind of festival where a few people who choose to do it are crucified. そうですか。そのフェスティバルがあるんだけども、少し、もしかして貼り付けにされてるっていう、その、なんていうの？その状態でいる人ってことだよね。Yeah. たまに見るね、それ。その、なんかニュースかなんか。Really? Oh, I had never heard about this before. 十字架に貼り付けされたっていう人がパレードみたいな感じで歩いてるみたいな感じだよね。Yeah, right. They get crucified for the festival. はい。With real, like, nails. そう Yeah. 本当に刺してるってこと Yeah. それは、やばいね。I think so. Yeah, nailed to a cross. Yeah. マジで Yeah. Actually gets nails through their 手にね、their 本当に刺し arms て or る。hands. Yeah. And they get nailed to a cross. For real. うわ、何のために
For God! I don't know. God damn it. Really, some people get a little carried away. Carried away. Yeah, like they get into it too much. Carried away, ハマりすぎてるというか。I think so. 宗教にハマりすぎてるっていう言い方はちょっと I think if you get 不適切だな。if you get nailed to a cross, crucified, that's a little carried away. That's too much. そうだね。本当に貼り付けにされて、釘を本当に刺すのはちょっとやりすぎである。Kind of like, hey man, settle down, Relax. Yeah. Just enjoy the Easter bunny. そうか、イースターってじゃあそういう何か意味があるんだ。俺全然全く知らないけどさ。Yeah, well, it's a Christian holiday, so they celebrate it in different ways. One of these guys, so this year there was 3 people who got crucified. 3人もいたんだ。Yeah. One of the guys is 52 years old. 52? Yeah, and guess how many years he's been getting crucified? っていうことは、その年だけじゃないってことだよね。Yeah. 10年ぐらいか。32 years in a row. 32年連続で、貼り付けにされてんだ。Yeah. So every year, for 32 years, he's been getting crucified. 本当に釘で十字架に刺してってことだよね。It says in the article, it says he's been nailed to a cross. I can't believe it though. Really? Nailed to a cross? But that's what it says, so I have to believe it. 何のためにfor God, Yoshi. このやりとり好き。そうか。32年連続で貼り付けされてんだ。Yeah. And he said in the past, after the festival, when he went home, he felt a lot of pain. And he was limping. Limp? Yeah, limp means you can't walk. そうだね。リンプは、ちょっと足引きずって歩いてるとか、その意味だね。So he was limping and in a lot of pain. もうそりゃ痛いよ、そりゃ。But this year, he said, I feel great. No problem. He said, he feels like God is saying like, yeah, you should do it. Yeah. He said, I don't feel any pain. God is telling me, go ahead. Do it more. もう、痛みももう感じないと。Yeah, he said, this is a quote. He said, I feel like God is telling me, go ahead, keep it up. クォートって引用ね、彼の言葉を引用したわけだけども。そうですか。Yeah. So he's been doing it for 32 years in a row. まあ、なんともコメントしようがないけどさ、でも、キリストは貼り付けにされたの1回だけじゃんね。Yeah, not 32 times. And these are just people. It's not the church who's doing this. It's just the townspeople. なるほど、その教会に属してる人とかではなくて普通の一般人というか、町の人がやってるってことだね。And it says the church doesn't try to stop it. 教会は止めることはしないと。Yeah, but they don't support it. 止めることもしないけどもサポートすることもしない。Yeah, they think that he's a little crazy. まあ多分さ、日本人の俺らじゃあんまりわかんないんだけど、その海外だとそのチャーチの立場ってさ、そのチャーチ、教会のその立場というかっていうのは、周りのそのコミュニティにいろんな影響を与えてるからね。その辺はちょっと俺ら日本人ではなかなかこう理解できないんだけども。まあ。But the church is saying they don't support this festival. Yeah. やっぱり they think it's a misinterpretation. Misinterpretation. まあ邪魔はしませんって感じかな。No, misinterpretation means a kind of misunderstanding. Interpretation だね。Interrupting じゃなかった。間違った解釈。
っていう意味です。Yes, yeah, a misinterpretation of their religion. なるほど。Their faith. それだとやっぱりね、その教会がその貼り付けにするっていうのをサポートするわけにはまあいかないだろうね。Yeah, I think they would be in trouble if they supported it. そう、宗教のミスインタープリテーションはね、世界をちょっと混沌にするから、カオスにしちゃうからね。Maybe there's many misinterpretations of religion. For example, like terrorists. そう、テロの人たちもね、そのちょっとミスインタープリテーションで、これは神様のための戦いなんだっていうやっちゃうからね。If you ask a normal Muslim person, what do you think about these people? They'll say, it's a misinterpretation of faith. 普通のそのイスラム教の人に聞くと、あれはもう誤解っていうかその解釈が間違ってるよっていうもんね。I believe, yeah. はい。And that's it. そうね。So today is a little bit short for strange news. これで終わるかい? Yeah. That's all, I think. I think. Yep. Yeah, that's it. はい。Short and sweet. ショートは、どうでそこでスイートが出てくるの? Oh, that's an expression. あ、そう? Short and sweet. It means short and sweet. Short and good. わかりました。今日はカットしなくてよかったね。カットしなくていいよね。Short and sweet and raw. Short and sweet and raw and live. Raw and almost live. はい。Yes. ということで。Alright, short and sweet and raw and almost live. Strange news! はい。楽しそうだ。Alright. Yeah, say hello, say hi on Twitter. Say what's up to Yoshi on Facebook. Facebook と、あと問い合わせフォームも。問い合わせ Yep. Say hello, say hi. You can get lessons from Yoshi from online. Yoshi's online lessons. そうだ。次回の木曜日の配信でも言ってるけど、ここでもそのオフ会の締め切りの話する？Yes. ちょっとだけね。Go ahead. オフ会、ずっと、ご連絡してますけども、次の木曜日の配信。仙台。そう、仙台ね。でも、木曜日の配信でも、お知らせをします。We will come to Tokyo and Osaka. そう。やるので、遠くの方は、まあちょっと、落ち着いて、Yes. 来ていただくのもすごくありがたいけども、Don't feel like you have to come. That's too far. そう、遠いので、仙台は遠いので、俺らが東京、大阪に行くまで、ちょっと待つのもありかなと思いますからね。で、まあ、仙台会場は、4月の27日19時からやります。で、申し込みの締め切りは23日まで。ね、24日にスターガーデンの山形さんに人数と予算とか全部聞いちゃうので、フィックスしちゃうのでね。Perfect. ということで。Yes. はい。Alright. And by the way,If you find this strange news a little bit too easy, I have a new podcast, Challenge Podcast. 言っちゃった。Yeah. Abe's Strange World. はい。Coming soon. もうエイブの一人喋りのね。まあ、たまにゲスト呼ぶかもしれないけど。Yes. Maybe Yoshi, you'll join me one day. だったら普通の100% English. そうだよね。Yes. 英語だけのっていうことでね。100% in English. はい。まあ、この英語会話がちょっと簡単すぎるよっていう人はそっちを聞いていただいてもいいのかもと。Oh yeah. まだリリースしてないけどね。いつしようか。Yeah, it's coming soon. soon ね。Coming soon. 5月ぐらいまではやりたいか？ No, it will be out. もっと早いかな。Yes. Coming soon. I think I'm using a new platform. まあ、アプリケーションがあるんだよね。Yeah, it's called Anchor. Anchor っていうね。Yeah. And actually, if you use Anchor, you can send me voice messages. へー、そうなんだ。Yeah, and I can play them in the podcast. へー。まあ、それも詳しくはさ、その、エイブス・ストレンジ・ワールドで。Well, yeah, I don't understand how it... 今のところはね。But, apparently, it's possible. まあ、明らかにできるであろうと。いや、ちょっと、やるときはもう本当にビシッとやろうぜ。Anyway, coming soon. Anyway とか言っちゃって。Coming soon ね。すぐで。Coming soon. はい。まあ、楽しみにしていただければ。Yes, Abe's Strange World. はい。頑張ってね。I'll do my best. そうだね。I'll do my best. はい。ということで今日はこんな感じでいいかい？ Yes. はい。じゃあまた、次回のエピソードでお会いしましょう。